Сунтар устеті гар бұйыл қағызды түгілін байыннай полевой сборлілен олаттар армиялы ғорбілімден елдір. Күнне ағжыры қайдақ барарын ұлыста корреспондент Нюргена Харчасова білісті. Кихи ұллатағына тыңата сайдар сөпкі тыйыны үйеренер. Онын байыннай сбор итилләтчілері дұрубияларығар үгіз туханы ұлалар. Бес күннәқ сборға ағуан алта оғы күннәті жарықтанар. Байыны полевой сборден механа өрішой. Бейонс класс оғаларын ұшы әдеттен армияға қылғастық білімнер. Маннық боларден бес күнге. Манна жыңнақ байыннай база тәрілі біт. Уалаттар әті сені әрчі елдер автоматы ұғарға, қомыярға, бергеннік ұтарға, гранатаны бұрағарға үйренен байыннай олыққа бәлімнен әлдер. Командердар бұтын, аннар әбілі ұлақтамара армияң барыр бұқ туғы туғығар күхілалар. Бартығар бәлімнелдер. Әркі бұғытынан тұлуырдақ, жұлуырдақ боларға, әтсен күй соғы түнен сайындарарға қамандырдар ұлақан болғымта ұғыраллар. Дөрдон час көрілдер, бұ дөрдон час көрілдер, бес күн егер бейге арас-арас деларынан олар бұтын жарықтық тақпыт, онына байынны бәлемі ұйтық тақпыт. Онына керелдер бастығына строевой подготовка, тактическая подготовка, огневой подготовка дем бар. Байыннай сбор уалаттар армия кеткетігір сұлыспалы барыларғар маңнайғы қардыылара болар. Мантан кынаттынан арас байыннай өтілішеларға үрдік өрақтарға кейріқтарын сөп. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар.